Оттон орто халама районугар калаан утугар белемне нитерехне ахтык салганар бутугунан келер сюжетка. 2012 жылдагы орто халама районуна калаан утуттан күскем сагалабите эмиске үрдүк тахамнах уу сабахалыен улуханай малганы үгүз хором минута харбыта онтон алолук доктор эрдеттен белемне ни үлетин күскө ыталлар. Утуспа үрдүк шерге бир төрт башаткадан тудок өткөн булан үлө буландарын бүппөт. Быйыл тебилене орам битерди бит. Жалты түттен халаан судулун тоуратарга уонна куттал суук болуутун хаатчыарга хамыгы етерилден турар. Онтон быйылгы терээхиннерге оройон үрдүнөн 2,900,000 2 тыхынча көрүлдү бит. Проблемалар өскүлдөр буу бириге укреплениялы корот түн билеген рустата аренда олурген корот теке кайыста сүйрүгө уреген мууз 2 кыл курдук болду биэкбеден. Суя анандер атанар болла. Районут качылдар ришной портта турар. Чок потуун, оттук потуун, онна ПТМ-дан барты маман сөйкен олробут. Аспытын мөлбүтүн сөздөн карыстыбыт. Бес нехеленелах пун уттан эмсагалер кутталлах, бу нехелектерге барыта 12 эвакапун терилияга. Онтан сабагалахын быгытнан халымы эбе ыымыйын сүрбөтөт, сүрбө 5 күндергер устууга. Александра Хабичарова, Саха телевидение, Орто Халыма.